No nii, Tanel, kõigepealt tagant järgi sulle veel õnnesoovid. Laupäeval sünnipäevakinki küll võistkonna poolt ei tulnud, aga tänase mängu juurde tulles, no nagu ma Raidole ka ütlesin pärast mängu, oi kui raskelt, aga ära ta tuli. Ma ei oska öelda, et meil Pärnuga mängud on see aasta kõik rasked olnud, et kuidagi ei sobi nende võistkond meile, et täna tuli ära, et järgmiseks mänguks peame kindlasti jälle väga hästi valmis olema. No kas võib olla nüüd selles seerias see hetk, kus korgilt läheb või pudelit läheb pauguga kork maha ja siit hakkab nüüd vähe lihtsamalt minema? Ma ei usu väga, et neil on siuke ebameeldivalt tugev võistkond, et ma ei usu, et siin ühtegi mängu siukest paki tuleb, et siin on kõik mängud lähevad lõpuni tasavägiselt. Ja sina, kes seda number 4 positsiooni hetkel olude sunnil pead täitma, no tundub, et ikkagi Hermetist ja Kempist te tunnete päris kõvasti puudus, sest et need kombinatsioonid pikad koos väljakul seal esimese poolel ikkagi selleks nii-öelda toppimiseks sinna korvi alla läheb päris kõvasti. No kindlasti, et hea oleks, kui oleks siuke tugevam 4, kes tõmbab natuke mängu laiali, aga samas saab ka mismatchid korvi alt ära teha, et meil see käik praegu täiesti puudu, et sellest on meil tõesti nagu kahju, et mõned mehed väljas on. No mis see mänguplaan pärast seda kaotatud mängu täna Pärnu vastu oli, et tegite te mingeid kindlaid korrektuure? No tegime ikka, me vaatasime terve mängu läbi üksipulki ja no üritasime aru saada, mis me seal valesti teeme, et täna muidugi lasime teisi asju neil palju teha, et no eks me lauas jääme natuke alla, et see on nagu põhimure minu arust. Aga ütleme nii, et Pärnu on sitke sats ja siin tuleb ikkagi kõik endast anda, et see meistritiitli karikas taas pea kohale tõsta. No täpselt, et meil on pooled mehed puudu ka ja nagu ma ütlesin, et mina tegelikult ei peaks 4 positsiooni mängima, et pluss Jõesaar veel 3 pealt puudu, et meil on siuke lühike võistkond, et natuke raske on. No sa tegid täna väga hea mängu, 24 minutiga 16 punkti, visked 10-7. Kui harjumuspäratult sa ennast selle 4 peal siis tegelikult tunned? No kindlasti natuke paremini hooaja alguses, et juba siis tuli mängida 4 peal, aga eks ma natuke saan kogemusi juurde, et võib-olla siin mõne aastaga on aeglaseks ka ja siis peabki 4 peal mängima. Igatahes palju õnne, Tanel, ja edu siis juba seeria 3. mänguks. Aitäh!